Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane kandi adahumuriza ari kuvugwa mu gihugu cy'u Burundi, aho abatari bake bemeza ko u Burundi bugeze ahatemba, ariko byose biturutse ku ntwaro mbi, intwaro y'agacinyizo, intwaro y'agahotoro, intwaro y'igitugu, intwaro ya Perezida Evariste Ndayishimiye, aho bamwe n'abandi bemeza ko aho u Burundi bugeze uyu munsi ariho bwari buri mu myaka 50 ishize. Benshi bakanemeza ko mu myaka 50 ishize u Burundi bwari butunze gusumba uko byifashe uyu munsi. Akaba ariho benshi bahera bavuga ko byanze bikunze Ndayishimiye yishe igihugu ku rugero rukomeye cyane, ariko abatari bake bikabatangaza kubona ariko arategura intambara ku Rwanda mu gihe azi neza ko igihugu cyo kigeze ahatemba mu bukungu, kandi azi neza ko ataco ashoboye na gitoya. Ni byinshi biriko biravugwa kuri Perezida Evariste Ndayishimiye babaje kandi biteye isoni, byerekana ko yamaze kwica igihugu ku rugero rutarigera rubaho, ndetse nanone akaba ashaka kugumya kwica igihugu cy'u Burundi, aho ari gukora ibishoboka byose kugira ngo azibe amatora yimirije imbere, dore ko n'amatora aheze ya 2020 n'ubundi atari yigeze ayatsinda. Yari yatsinzwe n'umushingamateka Agatorwasa, bikarangira Agatorwasa yibwe, ariko uyu munsi ingaruka zikaba ziri kugera ku Barundi isinzi, kuko Ndayishimiye urongoye igihugu cy'u Burundi ntacyo rwose ashoboye, urebye aho ubukungu bw'igihugu bugeze, urebye amabi ari gukorerwa mu gihugu cy'u Burundi, aho abanyagihugu bari kunyuruzwa umunsi ku munsi bagatorwa ari ibiziga, abandi bakaba bapfungiye mu mabohero atandukanye mu gihugu cy'u Burundi, abandi bakaba badaherutse agasukari, amazi akaba yarabuze mu gisagara ca Bujumbura no mu gihugu hose. Igitoro kikaba cyarabaye umuzi wibuye mu gihugu, mu gihe yaheze yagiriza Bunyoni ko ari we utuma byose bitaboneka. Benshi bati Ndayishimiye ni iki agishaka ku butegetsi, mu gihe biboneka neza ko n'igihe amaze ku butegetsi amaze gusambura igihugu ku rugero rukomeye cyane. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize, wece usabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuri uno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone, aka ni ko keza ko gupyondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ubukungu bw'u Burundi mu manga, mu gihe we yitera ikinyango ari muri Edeni. Uyu munsi wa none ubukungu bw'u Burundi bugeze habi cyane munsi ya zero. Niyo mpamvu usanga imirongo miremire y'abirirwa bategereje igitoro, ndetse benshi muri bo bagataha amaramasa. Isukari ndetse n'amazi abarundi benshi byo ntibabiheruka kubera ukuntu byazimbye. Amazi yo akaba yarabaye umuzi wibuye mu gihugu cy'u Burundi, cyane cyane mu gisagara ca Bujumbura. Mu by'ukuri ubu mu Burundi hari uruhurirane rw'ibibazo birimo gutakaza agaciro kw'ifaranga ry'icyo gihugu, imiti ibona umugabo igasiba undi, ifumbire ndetse n'ibicuruzwa bituruka mu mahanga ntibicyoherezwa mu Burundi. Ibi kandi bikaba bikomeje gushimangira ko amadevize cyangwa se amafaranga mvamakungu nk'amadolari asanzwe ari mbarwa mu Burundi ubu yikubiwe na Ndayishimiye ubwe ndetse n'umutambukanyi wiwe. Muri make ubu n'ubucuruzi bwarasambye, ibiciro by'ibicuruzwa hafi ya byose byagiye byikuba nka gatatu, ubuzima burushaho kubiha mu gihugu cy'u Burundi, ku buryo abarundi isinzi bari guta bakomoka bagata igihugu kubera ukuntu u Burundi bugeze ahatemba. Mu gihe ubu igiciro kizwi cyemewe cya cy'igitoro ari ibihumbi 4 by'amafaranga y'u Burundi kuri litiro, usanga hari abamamyi benshi bashobora kugurisha ku bihumbi 15 by'amafaranga y'u Burundi. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Ni mu gihe ikiro cy'isukari cyatumbagiye kikava ku mafaranga y'u Burundi 2800, ubu kikaba kigeze ku bihumbi 6, ariko kikaba cyari kivuye ku bihumbi 8. Inyama zo zavuye ku mafaranga ibihumbi 10 ku kiro, ubu zigeze ku bihumbi 30 by'amafaranga y'u Burundi. Kubera ubukana bw'ikibazo cy'ibura ry'amazi, ubu abarundi bo mu mugwa mukuru wa Bujumbura bahisemwo kujya bareka ay'imvura. Dore ubujura bukomeye Perezida Ndayishimiye n'umugore we bari gukorera u Burundi.
ubukungu bugeze habi kurusha ibindi bihe bigoye Uburundi bwanyuzemwo. Kugeza ubu idolari rimwe rivunjwa amafaranga ibihumbi 7,500 by'amafaranga y'amarundi, mu gihe iyero ryo rivunjwa amafaranga ibihumbi 8 n'amafaranga 100, ndetse n'ifaranga rimwe ry'u Rwanda rivunjwamo amafaranga 5,6 y'Uburundi. Ibi bisobanuye ko Uburundi bukomeje guca uduhigo mu bibi byose bishoboka. Nk'urugero rufatika n'ukuntu ubu Uburundi buyoboye urutonde rw'ibihugu bikenye kurusha ibindi ku isi, ndetse byongeye kuri ibyo bikaba ari nacyo gihugu gifise abaturage bashonje kurusha abandi ku isi. Ukurikije ibikomeza kubera mu Burundi ntiwashidikanya kwemeza ko kuba Ndayishimiye aganisha iki gihugu ahantu habi cyane ntaco bimubwiye, kuko kugeza magingo aya ameze nk'ushimira kurushora mu mwobo nk'uwishimira kugumya kurushora mu mwobo w'ubukene buri hanyuma y'ubundi. Muri uko kwishimira akaga k'ubukene ashoramwo Uburundi abigaragaza, ahora avuga amajambo y'uko Uburundi ni igihugu gikize, ndetse akemeza ko abarundi bibera muri wa murima wa Edeni. Ayandi magambo yageze gukoresha ni nk'aho yagize ati: abidoga ngo ibintu birazimbye genda mu byironderere, none njyewe ndigira ndababwira ko ibiraya bizimbye, ndigira ndababwira ko ibiraharage bizimbye, kandi ndabifise njyewe nja muri stoke iwanje. Iyo amajambo yarababaje abarundi kugeza n'uyu munsi, aho abarundi bitarabava mu mutwe. Nubwo bigaragarira buri wese ko umuryango wa Ndayishimiye ugejeje habi Uburundi, ariko buri gihe umuryango we ntusiba kugaragara wibereye mu birori, urimo kurya amafaranga, ukomeje gusahura igihugu. Mu minsi 10 iri imbere, iki gihugu kikenye kurusha ibindi ku isi. Byitezwe ko kizakira inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Komesa. Ibi byo ni akasamutwe. Ibi byose biri kuba mu gihe ubu mu Burundi nta gitoro bufise, yewe nta n'amazi na makeya bufise kugeza magingo aya. Ndetse igitangaje muri ibyo byose ni ukuba ubwo ari igihugu cyiteguye kwakira inama izitabirwa n'abakuru b'ibihugu 21. Amahirwe menshi nuko abenshi muri aba perezida bazohereza abo kubahagararira, kuko Uburundi si igihugu kinakwiriye kwakira inama iri ku rwego nkuru. Amahirwe Uburundi busigaje ni uko wenda abazitabira iyo nama bashobora kuzabwira Ndayishimiye ukuri, bakamwereka ko ari we ikibazo gihangayikishije muri aka karere, kuko ni ikibazo gikomeye cyane kubona yarahisemo kwifatanya na FDL ndetse agahitamo guhungabanya umutekano muri Kongo. Ni ibintu bikomeye kandi biteye ubwoba. Abarundi bari mu byago bikomeye cyane kandi barababaye kubera ubutegetsi bubi bafise bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, ubutegetsi budakorera abenegihugu, ubutegetsi bwose budafise ikintu na cito bufasha abarundi, kubera ibibazo bikomeye cyane abarundi bari gucamo uno munsi. Ikibazo cy'amazi cyabaye akanarira bahinga mu gisagara ca Bujumbura. Mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura amasanamu arateye ikigongwe. Isinzi ry'abantu bari kurondera amazi mu miserege. Muri groupe WhatsApp arimwe yitwa abadasamara, umuyobozi mukuru wa Regideso Lieutenant Colonel Jean Albert Maniragomba abajijwe ico kibazo yanditse ati: ikibazo c'amazi muri Noru bashakiriho kimena umutwe bikwiye vraiment. Mugabo ndafise icizere ko uyu munsi bikunda, ariko ntibirakunda. Mu kiganiro yaheruka gutanga, Jean Albert Maniragomba yaramenyesheje ko amazi akoreshwa mu gisagara ca Bujumbura yateguwe mu mwaka w'1985 ku ntwara Perezida Bagaza. Ico gihe harateguwe amazi asoba akwiye igisagara gushika muri 2005. Bagaza ariyumviriye abarundi imyaka 20 yakurikira, abinyuma ntaco bakoze. Muri 2005 haciye haza Perezida Nkurunziza. Ukwiyumvira akazoza byaciye bihagarara, dusigara tubaho ku munsi, maze umutegetsi wese akiyumvira ibyo agiye kwiba mu kibanza ajejwe. Regideso yo yabayemwo amarorerwa atagira izina. Perezida Ndayishimiye aba araje muri 2020. Regideso ayishinga igitoro, umwe mu biwe amuha kwirongora kugira yorohereze Societe Prestige ivugwamwo umukenyezi wiwe.
maze abarundi baca bagira kuburira rimwe igitoro, amazi n'umuyagankuba. Ibigega by'abakuru byuzura amafaranga, abanyagihugu babandanya kubona ibara. Amarwi adusumira Jean Albert Maniragomba wenyine mu myaka mike atwara Regideso yoba aherutse kuronka inzu iciye amamiliyaridi menshi muri imwe mu makaritsiye ahambaye ya Bujumbura. Regideso Prestige bukuru cane cane baba barujuje amabondo umurundi atubika umukanda abura ibyankenerwa by'ibanze. Iyi ngorane shasha yadutse mu buraruko bw'igisagara yavuye ku miringoti utwara amazi wacitse inyuma y'imyaka 5 umwe awitwaritse kandi abantu basemerera. Ninde abanezwe, ninde unezwe? Abarundi. Icyo bikoze iyi ntwaro niyo kwica abanyagihugu, siyo gukiza abanyagihugu, kuko aho igihugu kigeze uyu munsi ni habi cane kandi kigeze ahatemba. Ibi bikiyongeraho amanyanga ndetse n'ibiri gutegurwa kugira ngo Ndayishimiye azongere yibe amatora we na CNDD-FDD yiwe mu gihe bagejeje igihugu ahatemba. Hamenyekanye ubutiriganya Ndayishimiye na CNDD-FDD bari gukoresha ngo bazibe amajwi mu matora ataha. Perezida Ndayishimiye Evariste batazira Neva n'umugambwe we CNDD-FDD bari gutanga indangamuntu ku bana bo munsi y'imyaka 16 kugira ngo bitegure kuzabakoresha mu kwiba amajwi uyu mugambwe mu matora yabagize inteko ishinga amategeko itaganijwe mu Burundi umwaka utaha. Ni ibintu biri kuba hirya no hino mu gihugu, bikaba by'umwihariko biri kugirwamwo uruhara n'abitwa imbonerakure abani urwaruka b'umugambwe uri ku butegetsi CNDD bafise imyitwarire nk'interahamwe zo mu Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Amasoko y'amakuru yacu i Burundi ahamya ko imbonerakure ziri kuzenguruka imisozi yose y'i Burundi maze zigaha akarangamuntu buri muntu hatitawe ku myaka afite, dore ko n'abana bafise imyaka 8 bari kuzihabwa mu gihe itegeko ry'u Burundi bivuga ko indangamuntu ihabwa umuntu ufite nibura imyaka 16. Ibyo kuba Ndayishimiye ari mu migambi mibisha yo gushaka kugundira ubutegetsi byemezwa kandi n'imigambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi bwiwe. Nk'urugero, Mugwengezi uyoboye ishyaka UPD Zigamibanga kuri uyu wa mbere tariki ya 21/2024 yabwiye Renaissance ko nta demokarasi iri mu Burundi kubera Ndayishimiye na CNDD-FDD. Ati iyo wihaye inshingano zo gutegura amatora nubwo waba uri ku butegetsi uramutse uyatsinzwe ugomba gutanga umwanya ku watsinze gusa, siko bimeze mu Burundi. Yunzemo ati buriya amatora yabaye mu Burundi ni ayo muri 2005 niyo CNDD yatsinze, andi yose yaratsinzwe ariko igakomeza kwemeza ko yatsinze. Niba Ndayishimiye akunda abarundi akwiye kuva mu nzira ibindi akareka abafite ubushobozi akayobora, kuko we ntacyo ashoboye, nk'uko abarundi bandahwema kubimwibutsa bakamwibutsa ko ataco ashoboye. Yari akwiye gutanga inzira abandi bagatwara, akareba ko bataburura Uburundi aho amaze kubutabika, aho amaze kubwinjiza mu bihe bigoye kandi biteye ubwoba. Banywanyi bacu turabandanya kubakurikiranira amakuru ari kuvugwa mu karere, aho turi ko kwibanda ariko ku makuru avugwa kuri Ndayishimiye ukomeje guta igihugu mu manga, agashaka no guta akarere kose mu manga, afashijwe n'inkoramaraso zasize zihekuye u Rwanda mu mwaka w'1994. Ibihe byiza nibyo ndabifurije.